ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na nga'y tay kwarta ba daw? Nya, kwarta nga ibagbagar. Di nga'y maawat yung akwarta at tricycle driver. Awan pa'y. Nya kalaki din na ya. Takada sumangpetak iti malam bisulangan ti damdamagan. Apay nga'y nga awan pa'y. Nagbayagan, kat kunada nga itangaal daw ang maawat yaw. Nasukatan nga rin ti pizza na. Namuklatan kahit no asino ti mangsuksukat iti pizza. Asinaw ti mang suksukat. Di pa rin ti nga. Ni Kapitan? Wait, so kung mangitantantan. Kung tamot maalan na, bingay na. Kasta aya. Huwag nga rin. Labain. Umawat kayo din, ti bingay na. Kung saan mo ta tricycle driver. Mas daawak ka. Kapitan, damdamag dagiti tricycle driver. No, kaano da kano ang maawat di kwartada? Itantandaman nga rodon ti pizza na. Di naman nga ron imbaga no kaanaw. Agong ungot dagiti daduma. Agud daki din. It saan mo't ada tayo ti mangitantan iti pizza na. Saan nga ron ang maawatan dagiti daduma? Asino ti saan na makawawat? Ni Kabadong. Asino nga'y mati makawungan? Ni matlaang Kabadong. Kunakon ka. Isulat pa ti ado ti reklamo na dadya taaw. Ibagbaga na paikit di asika ti bangitantantan iti pizza ti panagawat da iti kwarta. Na! Basol ko aminin? Wan, Kapitan. Hindi lang makaururay mo't dayjay at taaw. Sige. Bayan, ta ipalawag kuntukun ko na no agkita ka na. Apay nga'y tatabadong. Iji ka bang ibang barangay? Naawat dan ti kwartada. Aya. Wan tatabadong. Ipaspasikat pa nga ron jay barkadak at tricycle driver di takabang ibang barangay jay 3,000 piso sa naawat na. Nay, apay nga dito'y barangay tayo kitawan pa ilay. Panagkunam tatabadong. Imbulsa ka din amin ni Kapitan jay kwarta tayo. Nalabit na kasta. Imbulsa na amin ay. Jesus. Isu matlagayan makana yung mga ibagbaga day ta. At kukubit kahit na Kapitan. Suman imbut-butos ide. Nay, apay imbutos mo ay ide. Huwag tata. Mudyak kumaimbutos. Naabak kumaa. Ay isa na mabaling nga imbulsa na dayjay. Takwarta tayo dayjay. Anya nga itiaramidan tayo tatabadong no imbulsa na ngagpaisaw. Ay kitkapkapak ah. Ha? Saan ka ngagbain? Pagbay na ngay, no kwarta ti pagsasaritaan. Bilibakan ka tatabadong. Talagaan na puskul ti rupam. Ay sana basta na puskol. Talaga nakapus-puskol. Kapuskulan nga rod arupa ah. Hanggang no adaman imbulsa makwartami at tricycle drivers. Irwar mo kumanta itad maun. Anya mga bulsa nga ibagbagamit kwarong. Awan ti imbulbulsak. Isumot ngamin ti mangmang ko pagsasaritaan dagiti kabarangayan. Nang runa dagiti padak at tricycle driver. Ay na, no adda din na imas kumantisidaan ita. No adda imbulbulsak a kwarta. Ha? Ay unan niya. Wen? Bugoong? Ay? Ika man gumatang iti sardinas ki iti tersina. Awan si daan. Kaya't mo tagsida iti sardinas. Wen no adda ko maimbulsak a kwarta. Papaitan ko ma. Ay, di dala makaururay dagita tricycle driver. Kaano nga tangamin ay asumang pati kwartami. Saan da pa'y nga rod nga imbaga? Tapno saan da pagpabasulin nga angkala nang ibulsa iti kwartami. Ang moment nga opisyal no asino tinalaeng nga gistorya. Dayjay akabadong. Isumot na talaga. Awan mo't nga ruti prangkisa na ngagpasada. Namlan asino ngagsasao. Agasambahan, ta ibagbaga nakit din nga imbulsa kanon ni Kapitan ti kwarta. Ay na, no imbulsa ni Uncle ko ti kwartada. Saan ko sardinas ti ipaghatang na ita? Sardinas ti umay mo gatangan. Wain kagawad. Isulang mo ti kabalan na agatangan. Ay, makitam day ta apanunot ni Kabadog.
Iso lang ti maditi panunot na kabaranggayan tayaw. May salaang ti makunak. Talagaan narugit ti panunot dayjay akabadong. Nasken amalinisan na. Nasaya at nagsabat na marituya. May sasabihin ako. Anya dayta, Kapitan. Ibagam ka ni Padong mo. Mapan di barangay ho. Mapanaalaan di kwarta na. Ay, adan, Kapitan. Win. Kasangsangkot na. Ket inton bigat. Masapa. Panagiwaras me. Ay, Ay, nasaya at adan, Kapitan. Na. Kunak ano imbul sa maun, kat pinagbibingayan yon nga opisyal. Ay, hindi ko magagawa yan. Sige nga raw, Kapitan. Tay bagak to kinibadong kaw. Badaong, adda ibagakan ka. Iso nga umisam ka. Di naman pag-isam-isamay. Tadyak makais-isan. Sigurado nga umisam ka, iti dayto nga ibagakan ka. Kanya dahi tayo. Maalayo ka nun inton bigat, jay kwartayo ije barangay haw. Ay, amo ko na. Naudikan. Amo maun? Wait. So, masapa ka mapanintong bigat. Mas kinasyak yung muna itipila. Ay, ay, nagragsa ka kaun ba daw? Adan jay nabayagan nga orayan ak kwarta. Kanya nabayag ng uray na kwarta. Talaga mo't ang nabayagtan nga orayan. Siya, pinagururay. Saan ka akaraman? Anya ti kayat mo asawain. Kwartak tulay na jay. Bukbukudang manan. Day takat tijak kayat nga ugalaym si kabadaong. Managim bubukod ka. Ibingayan nakmut Tapay ko mga ibingayan ka ngay. Kahit sakmut ti asawam. Apay, no adda kwartam, malipatam nga adda asawam. Aglilinya kaya, utang maikan kayo amin. Siyak ti umuna. Apay nga, itataba daw. Tasikamat ti umuna. Simingit kamat tayo. Apay nga agriri ka. Kit senior citizen ak. Iso adi tuyak sang wanan. Ay, sos, nagpasangaw. Awan mang nagkuha reklamaw. Ay na, kabadong, ije kaliko, to first come first serve dayto. Ay, sana mabalin maray. Yak kaya ti jay likaw. Siyak ti umuna. Ti dagpaunay nay. Makaramang kayaw. Naalangatan ni Badong ko jay kwarta. Nahala na, nanatuyang. Abay, saan pa yan nag-away? Saan pa'y nga raw? Ado kayo kanumot kay anangala. Siguro makipilpila pa'y laan. Sumip nga tayo. Iso ka diti ururayan. Wan, tanay, nasken nga ibingayan na ijay kwarta na. Ay, kato na. 5,000 tinaala na. Alangan asaan na ka nga ibingayan. Ay katwa na, sapay kasto nga awan na pulos abasto may ijay kusina. Ibingayan na ka day, jay. Di ka matanagan. Day man gayam ni Tata Badongaw. Ay, wan. Apay, di nga nakita dito. Sarong wumaon. Tanay, nagpartakamag na. Wan, kwarog. Badaw! Urayan na! Badaw! Badaw! Sa dino ti papanam! Badaw! Ay, pinartakan na pinagandar je motor na, mare. Wan nga raw. Kasla di na nangag ti panagpukaw-kaw. Apay, saan ayaan na pigsa maray? Nangagkunto pa'y manipod iji barangay hall. Apay ngay anagdirdirit sumot taon. Sigurado ang mapanaginom dayjay. Kano nagtungtungan mi apagbingayan mi dayjay kwarta? Kay bukbukudan nan Ay, sapay awan bagas may maray. Di iso kumaday dyan, di gatang yaw. Una, awan pa'y sidaan may. Bueno, amagano na pa nagpalingke. At na kanyak tilista ang tinaskan amagatang maray. Ay kat talaga nga road nga intarayan na ka. 5,000 ko naman di kwarta na. Ay, an mo may dayta kwarta na awat mo. Amagano, mapan mo adagos igatang iti. Arak! Ay, sanang kang igatang ko iti turnilyaw. Tanalo kay amin at turnilyo ti tricycle kaw. Manula ang matgat tornilyo. Gumatak pa iti pilid. Naingpis nga minin ti pilid ti tricycle kaw.
Nasaya at anda papananti kwarta na awat yaw. Tayin to nagpasada ka manayin. Sana nga agreklamo dagiti pasahiros ka. Akarag-karag ti tricycle ka. Kasta kumamat ti plano dagiti dadto maapadap at tricycle driver. Ngam ni tata ba taong? Nga panansamot ininom tinaawat na kwarta. Na, kaawat na pailang? Ingatang na diti ara. Unang kail. Ado ti nakakita kan kwa na nga gininom kay ilay. Sayang la ang ti kwarta. Arak la ang tinapanan na. Talaga sayang ang kail. Awanan, Maray, saan mo ang mauray ni Badong Mau dito Tersina? Ay, wan nga ron, Maray. Saan nansan amalagip ti agaway tada kwartana? Naglemesa diti arak. Imbag pumamag numalagip na ti gumatang iti kanan bay. Agawit ka, anta iti balayo nga urayam. Ay, kunin amaray. Nuko mataadda ka, iti inawat na di kwarta, o di inalam adagos. Ay, jakmot na panunot day tamaray. Ita, napan na ginastosan. Nagsak dagiti pada ka tricycle driver na kaawat iti kwarta ang kail. Wala ah! Rumbang laong nga usaranda para iti pagsayatan da dyan na awat da kwarta. Di datultuladan ni Paribadaw. Napan na inyinom adagos, iti ara. Singarod ni Nana Tuyang amang namnama. Nga damat iawat ni Tata Badong Kangwana. Kanya ti mayawat na. Sakit tinakam ah. Makita ti pan nakadismaya iti rupa ni Nana Tuyang. Awaden. Nagastos na amin ng kwarta na, iti arak. Amoyo ka de, no sa dino tinagturungan ni Kabadong. Kapay ka di kagawat. Saan mo't kano ang nagawawid iti rabe ay? Nagpatpat nagngaruden naginumi jay ilay. Nay, ada subunga da tricycle. Tricycle ni Tata Badong dayda. Ingka man sabtaon, ang mga nunawartag, katiyawid mo iti balay da. Huwag kagawad. Ni. Dalapusan naksamat ng tricycle na. Oops! Dagi ako na. Uy, Tata Badong. Agring ka. Dandani ka na tinag di tatapang. Ay, huwag nga rin. Bag saan nakapagprito ak. Apay nga minanabartag ka. Ay, naginuma nga rin iti arak. Bagay pa lang, Mike. Pero ka na kanina na Tuyang. Ay, mayaman yung biro may tatuyan. Gawit ka nga ruda, hindi na nabartag ka. Ay, nagawid ang nga ruday. Jamutin amaw. No, sa dino tayo di malay, Mike. Amaw, no sa dinaw. Ay, nasubra ang tinaginom Tata Badong. Dahil taman ti balayo, oh. Ha? Dahil aglat-latin di atap na. Wow. Ay, agawid ang nga ruday. Itulog kayo. Ay, uwan man dyan eh. Matuwag agbatin amag na. Ang nagagayam nga inibus ni Tata Badong ti kwarta naawat na kagawan. Ay, kunakon ka. Awan sa kanwa pulos na bati nga uray singkaw. Nakariing siguro ni Kabadaw. Ba't ko naman. Tinggam ang anay. Agap apadansa. Ay, nasaya at nakaringkan bataw. Nakaringat pa isang. Nangipanang iti kwarta na awat na. Apay adinak imbingayan na. Agap apadansa. Pagalas ka tugali mo. Awanay. Kumama no nagpalinggikan. Apay ngamin nga ininom amin ni Tata Badong ti kwarta na awat na. Kaya dito yung nakalubat, dito yung kusina to yan. Ay katlo ka tama. Mabisina kon kay. Pakanin nakbutlangay. Ay, lukat hakan. Kira! Ha? Awan mo pulos kargana na dito kinaluba mamalukong to yan. Awan tatig kwarta may gatang itimakan. Inibos mo amin, inyinom mo amin. Ayun na yun nabiyag tigas to yan. Napan mo yung gatang amin iti arak, jay kwarta na awat mau. Kalpasan na nagragrag saka.
sermon mo ti mga guwita. Ha? Talaga saan ka sardengan asirmonan ba daw? Kat nasken adom ngeg ka. Kaano ka ngay amalpas nga agsermon to ya? Saan ka sardengan asirmonan ba daw? Ha? Ha? Ide, kastao na yaganat mo ang mga awat ite kwarta. Oray mula pagpabasulan ni Kapitan akinupit na angam idisikan tinakaawat binokbukudang metan aginastaus. Ay, barindeng, tulungan nakman! Ay, oray Ay. ang patulong ka kankwana! Awan mabalin na si kabataw! Managing bubukod ka! Iso nga ita, mangan ka iti angay! Nawatang, ha! Ay, natatabadong! Dakas ngamin ti managing bubukod. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sa malipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, nagadumit din na bisukol nitag. Un nga raw, Mayat nagdadakal. Mala, irwar mo ti sakaw. Taalain ta amin na makita ta bisukol, tuya. Areglado ba daw? Pagkwartaan day tuya eh. So, di kag patay-patay. Anya day chay, nangagsamot dagiti baboy ti sa uta. Di mo nga minpigsa at ipanagsauma. Hindi tagbuteg. Naguray ka. At dagayam si Arken Pigiri di tangataw. Ditaw iti pagturungan ti rugi da. Tagtaga rito yan. Tagtagaray. Sumalagayam ang nagdadakil dagiti bisukul ditaw. Ken nakadkadlaw nga awan agal-ala. Anya nga taaya, tinutunta ita asida endong ka. Ay, adamot bunga ti parya di talikodan ti balay. Eh, makauma. Napapait. Paray! Da. Umayak man, paray! Ay, come here, dumanon ka. Ay, yaman ang pare ah. At kagayam dito paray. Magtanadanong ka. Eh, ay, data nakasakong awit mo, paray. So karot ti umay ko ilako king ka paray. Kita akman. Ay, bisukul mo't na dito. Tuwan paray. Naimas asabawan day ta paray. Ay, manong nga, di may sakilo, paray. Ay, nalakalag paray. So gumatang ka. Kasla kaya't kung agpaisot tag sida iti bisuka. Ay, kwarta man pa na. Gumatag ta, iti talo akila. Ay, agyaman ak paray. Awan ka dik madmadlaw mo, intay. Gaan niya. Ewan man. Apay mutan. Sabali mo tiraman dagito'y bisukol. Wen, madlaw ko. Tanagsidsidaak mutan iti bisukol. Agura ka. Ikis ko man ti bisukol. Kana. Na. Anya ti makunam, intay. Sa balida di masaap. Kunak tupay kay. Nagadupay ti sindakon. Sa mo imbagate kasta. Na, Kumusta tila kum abisukaw ba daw? Ay, kinaibusin ato yan. Ay, mayat nga rudno kasta. Wait, so mapantamanan, hindi kataltalunan. Nagado abiso ko ligay. Un ay, kaslama konsensya ah. Nga may narugit ijay. Ay, uray ah. Saan mo't adatatag sida? Sa bagay mo't kit di ah.
Duwata mapan, tamno mabibit ang agaway. Kiti supay ti oras ko ang mapan nagisorsor iti bisukal kadag iti pambalay. Sige nga raw, mapantan. Ikagkapoy-kapoy, tamno wag kakwartada. Gumatang kamot din iti bisukol amaray. Naimas na itaw eh. Nangalaan nyo matngay, iti ilaklako yo abisukaw. Ay, kwa. Dito lang igigit maray. Anya di tala ang igigid. Kano kunada, anarugit ka no ti pangalalaan yaw. Nagko na. Ay, di ka naglibak, tanasiputan da kayo dagiti daduma. Nyamit tay. Kitaan nyo ano nadalos ti paggapuan ti ilako yaw, kaba daw. Bisukol! Bisukol yaw! Luko mo't day Gumatang tataba kayaw. daw. Ay, wan nga road kwa raw. Awanan ti meta gumatang. Tamo na tinagapuan ti bisukol nga ilaklako na. Bisukol! Naimbaglangan taamok ti pangalalaan da iti ilaklako da. Luko at talaga dayta. Kaya't na lang agkakwarta. Tinasaya at ibagam da ito ka ni uncle mo. Di kagdanag. Ibaga at talaga kini uncle ko ti aramidan ni tataba daw. Nabatad apan ang loko iti kalugaran da ti aramidan da. Siyempre pure asino met amaka mo iti dayta. Talaga amaka unga. Ay, Diyos kay. Awan mo't ti meta gumatang iti lakot ah. Un nga raw, uray ipadawat mo, di dapay kayat. Anya nga ti aramidin ta. Ay, amukan! Anya, Ipan ko ilako iti ili tuya. aywan, mayat day ta na panunot mo ba daw? Alpasan na. Igatang ko mo't iti bagas, ti daduma naglakwang ta. Wan, kan gumatang kamutan na, itinaimas asidaan ta. Lukas na. Hindi tinangalaan ni pare badong iti bisukol. Katuwain ng kail. Ay, loko abadong Isuhinton maminsan. Di kay gumatgatang iti bisukol alako na. Siya pa'y naimas ti pinagluto ni Atim. Tagayam. Ay saus, linukon na kayo ni Tata Badaw, angkail. Masabat kong tulanan. Paganyo ni Tata Badaw, tay sardeng ng tiyan aramidan na. Ay, wun Ang mga nuad dapay maala sakit dagiti mangan iti bisukol na. Iso nga awan ti gumatang itilako ta abisukaul, tay bagbaga kano ni Kwaraw nga amangan no adda pay red tide dagiti biskow. Red tide. Apay, nagkapungarod iti paypay, tilako ta. Tapno ibagana nga da red tide na. Nga ruda, Lablabos mo tin dayta, kwaraw. May samod dayta, di na mo ti sasawid na. anya ngay nga ruda ramidon ta. Ay, sukatan-tan ti ilako ta. Nakita kay, adu ijay dagiti nagtubo at tungsoy. Tungsoy manal, Way, agalata ka dagiti tungsoy. Isaw ti ilako ta. unang polluted met ti danong ijay. Sa nabalay, tadi na mo't amo no sa dino tinangalaan ta. Maray, kayat mo ti gumatang iti tungsoy. Ay, ure anya pa'y ti ibagbagam. Saan nakagumatang, maray? Di mo kayat ti tungsoy? Ay, diya kayat. Kaputa amok tinagapuan na. Ay, ije nangalaan nyo iti bisukaw. Ay saan, Maray? Nalinis adanong tinagalaan may. Ay, isardeng yun, timang loko iti padayo at tao, tabasol day ta. Maritay, daman ilako kaun. Tungsoy. Na Mata ka mo tin Tapno iso pa yung mapaglakwak paray. Ay, nagkaro ka mat ataon. Amom ang naggapu iti narugit. Ilako ka niya. Apay anyak panagkitkitam iti tao. No sa dino tinangalaan niya iti ilako yung kanya kay bisok. Huyo, ang narugit ng ilako yung. Sana bali Tan na i-process mo't lang iti bagida iti rugit paray. Tapilosopo ka. Naimbag man ta mairusok mo ti agsida kadagita ilaklako yung. Isardeng yun ay tan nga aramidan yung paray. Luk-luko kayo iti padayo ataw. Ito naman, iwasawas ka na. Anya.
Ay nainteng, gapula ang tada dito'y balay mo, jay tao. Aglablabas ka matan. Apay akas jay tiimbagam kan kuana. Ay, kasano? Masurunak. Di mula kat imbaga itinasaya. Awan, ti maitulong ti panagpungtot mo. Riribok laang ti pataudan no kasta. Anya? Saan apungtot ti makasulbar iti kasta aparikot. Panunutam kit di noan niya tinasayaan nga aramidam. Ha? Sika ti kapitan. Amom anarugit ijay abanda ti masakupan ti barangay tayaw. Ngam apay, taawan pa'y ti maaramidam nga aksyon. Naa. Makapahay ladbot kami da. Ramid da. Ti kunam kit day. Isuan na pasamak kan kadayta. Ngamen, baybay ang matan ti maipapan iti environment resources ti barangay tayaw. Ay, kwa. Ay, jay. Di mat, nakalanad ijay, ama iparit ti mangiturong iti rogate iti danom nga adday taglawlaw. Isu man. Oh. Kay, anya nga rod ti aramidam. Agaksyon ka tapno mapasardang dagiti kakasta. Aparikot, Kasta ya. di kan tumot ngamin ang pampanunod. Intay. Naa. Ay, umuna iti amin. Agyaman na kada kayo amin, adimar ay iti daytoy barangay meeting tayo. Kaya't kay akablaawan, iti naimbag nga oras. Mangrugi iti kaubingan. Ken iti kalakayan. Iso ang nagpamiting ak ita. Ada na doktalan amang iturturong iti basura da iti waeg. Fish pond wano anya pay dita. Kahit saan ama iparbang tikas jay, biribad ngamin tikas jay. Kakabaranggayan. Kagawad ko dan. Ituloy mo man. Sige, kapitan. Pudno tinakuna ni kapitan, kakalugaran. Iso ati aramiden tayaw. Liklikan tayo ti agi basura, iti karayan, waeg, kan liklikan tayo ma ti mangipaturong kadagiti likido. Nga agayos iti kanal, kan padanom iti taltalon tayaw. Tapno maliklikan ti pan nakakontaminado ti danaw. Nasaya at mat nga rod no kasta ti inaramid mo, intay. Una, tapno awat tiriray. Rumbang lang, tanay, madadail matan dagiti agbibiyag iti ayan ti danom. Kas iti bisukon, ken daddo mapay apakairanudan tayo. Una, naku na mo. Adda ko mamot da pari badong kan marituyang tapno nangegda. Awad da nga raw, di da imay nakimit. Anya, meeting ti barangay tayo ang awanda. Magkapasurong da gijay. Kay baga kini pare badong at tarimaanin na ti pagayusan ti rugit. Dagiti baboy da, kwara. Apay, kata ka di agreklamo kadakwada ang kay. Siya! Diyak kaya tikas diya pamayan da. Sabagay, talaga mo't anarawit ijay. Numawan ti agreklamo kadagiti adda iti asidad da. Takabuting da ni tata ba daw? Una ngam tumulad da betay. Una raw. Ibagang maibulang da ti basura da. Iti rumbang alugar. Unang kail, matungpal. Ilasin da ti basura da ang nabubulok. Hindi nabubulak. Kasta, mayat apamayan da. Kasta ti imbaga ni Uncle Mac. Kuaraw? Wang tata ba daw? Amin tayo alumugar di tao. Aramidan tayo dayta. Ita mampaya kasta. Manipod ita. Addan agmuni tao riti binulan. Isu amay pare tinter aramidan niyaw. Sana na mabalin nga iturong nyo iti kanal when waeg tirugik nga agapo iti pigiriyaw. Tano di ka agtungpal, mamulta kayaw. Multa dago say. Wang tataba daw. Kasta tinapagmimitingan may. Kumusta ngay? Tinungpal da kadimatla ang tinapagmitingan niyo. Sigun ka ni Kwarog ka tinungpal da ka na.
Ay, nasayaat nga rod no kasta. Nalinis itan, dagiti pagtarak na diti baro. Ay, kat maragsakan ak no kasta, inteng. Anda ngamin dagiti agmun-monitor iti babalay. Kas ka dagiti igit tiway ken karayaan. Ay, kat dakkel mat apakaidayawam dayta an aramidam, inteng. Wala! Apay ka pa! Na, Panagkunak, mayatin dagiti bisukaw ba daw? Why? Awanay, ti pagdanagan ta. Tanalinisan ni ta, ti taltalab. Mabalintan ti agala iti sidaan ta. Ken, ilako ta. Ay, katuna. Sigurado nga doon ti kumata. Amuda nalinisay. Lakit ti Iso adakkel mo't apagyamanan ta kindi kapitan. Gapo iti pan nakalinis ti aglawlaw. Ay, naman kindi sarakin ni pare inteng tuya. Bisukol, para king ka paray. Adamit ng tungsoy na. Talaga, pare? Ay, katuna. So, di ka madanagan. Nalinis na kitan paray. Amo. Tagyaman na ka. Sorry pare linakwang ka iti damaw iti bisukol. Nagapo iti narugit adanaw. Awanin da dyan. Magyaman na nga ron pare. Agyaman nakmat ka paray. Ano saan aga po iti inaramid mo iday? Ang mga no aging ka ita. Kahit awan naglinlinis iti aglawla. Kudos ken ka, kapitan. Ala, sapay ko tagtultulo iti panagdalusyo iti masakupan ti barangay. Ala, sigay! Tinagdibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlik. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musiko, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangag. Kapitan Enteng. Anyat gatanga, maribanang. may sakilo abangus man, marikwanang. At ito'y tibayad ko. Mabitlaang, tayalaan ka. Maray. Aday bagam. Ay, sino dyan limabas a babae? Dayon samad. Ay, ni Alicia dayjay. Iso ti baro a maestra dagiti daycare dito'y lugar tayo. Padak matla abaak dayjay. Aya. Wen, daytoyan tay bangos agat gatangang. Nakaluto akon, Inteng. Si kamot ten ati makaamong aggao no mabisin kan. Sa dino ti papanamaya dungaw. Inakman agi-standby iti tersena ni Marikwanang. Inakman sa ludsudan. No, taga ano jay baro a maestra ti daycare. Kaslang amin natangsik. Tagiwat mo man. Katpudnumat. Kaslang amin suplada. Imbis na makipagayam ka kinkwana. Ay, uray awan ti gayem ko. No kas jay mo takas la suplada. Saan mo pa'y anam-amo iti personal kat kastanti magbagap? Apay, mom day jay adikir teacher. Agpunno ka man kanyak inteng. Sa dino, tinagam amuan yaw. At ayamot inbagak nga amok dayjay. Apay nga ron, akasla isakit mo iti kastala unay. Ay agrubwat ka no sa dino ti papanam. Awan na amok. Apan tumanan ti pagturungan da iti asertan. Adayo akpay laeng. Mangeg kon tinapig sa akatawa da Marikwanang kanday dya nga Alicia.
Anya nga tati pagsarsaritaan da. Tinasayaan. Aglimengak dito'y puunti kayo. Tapno mangod ko. No anya ti pagsarsaritaan da. Pagsarsaritaan dati may papaniti lang life da. Pagsarsaritaan dati may papaniti trabaho da. Dengkak ang imbag di pagsarsaritaan da. Feeling mo't day ka nga Alicia kat close na unay ka ni Marikwanang. Ang awan pa'y mo't may sa abulan. Sipon nagamamuda. Day tamot ang Marikwanang. Kaslain enjoyin na ti makis istorya iti day ta maestra. Mapanak man laangan iti ayan ni Marituyan. Adto'y tita sa Maribanang. Si kanti agtimpla iti kapay. Tapno amom titimpla na. Agyaman unay, Marituyan. Awan anyaman na maray. Anya nga iti gagaram. Ay, umayak lang makiistoryakan ka. Maray. Iti ayan ko man ni Marikwanang ti papanak. Ang addamot ijay ni Alicia ang maestra dagiti daycare dito lugar tayo. Nagmayat ti panagistoryada. Ay, katnapan kalata kumamot kan amaray. Ay, saanan? Iso nga imayak latan dito ayan mo. Ay, maasarak iti dayja ang maestra. Kunablan asino. Si kakit dimot Maribanang. Di mo pa'y mo't am-am mo jay tao. Ay, basta. Kunablan asino. Anya nga ming tibasol na kan kaya. Ay, basta, Marituyan. Jack kayat, ti panagrup-rupa na. Si kamat ti masabat ko, Nanabanang. Kasanaw anaam mo ang tinagan ko. Naibaga ni Manang Kwanang itay. Aywan gayam, siyak ni Alicia. Ti baro ang maestra ti daycare dito'y lugar yun. Damdamagak ayan no maestra ka no saan? Ibagbagak laeng mat tapno ang mumat Manang Banang. Apay, proud ka unay amang ibaga ang maestra ka. Madlaw mat. Anya ti madlaw mo Manang Banang? Hey, awan. Kukamlaeng nuan niya tinangag mo. Maribanang, nakita ka naggapu kay tayan ni Marituyang. Ti kunam kanyak, dito'y tersenak, ti papanam. Inururay ka ngam di ka matimay iti agsapa. Kasano, nagmayat-mat ngamin ti kakatawaan nyo iti dayjay nga Alicia. Nalastog mat gayam dayjay nga Alicia. Kasano mata na ibagam ti kastangay? Ay nasabat ko ngamin iti dalan itay. Kat masapul pa ilaan nga ipanakkel na nga isukat may sa maestra. Saan ko matadamdamagay? Kaya't nala siguro ti makipagayam kan ka Ti kunamkit day, kaya't nalaeng ti agpalastog. Ay, anya kumangay ti bibiyang ko. Wina, maestra, ang daycare mo ti sursurwan na. Kan madlaw asaan analaeng. Anya? Pudno Marikwanang. Daycare teacher lang dayjay nga Alicia. Gaputa kastala ang ti kabailan na. Ay na, sana gaputa daycare teacher ni Alicia katawanan tam muna. Ay na Maray, iso daycare ti sursurwan na. Takastala ang matilibal ti kinalaig na. Ay na, sana kasta, Maribanang. Wrong interpretation ka mat. Sa maysa, tapulang mamutangiwat mo, Mare. Agkakanat ti bagbagam.
daman ti saludsodat king ka, tuyang. Anya dayta. Pudno ka day, timangmanglig ko sayang guseg, may papan ka ni Maribana. Uyawin na kanukay ni Alicia. Anya kano ayat ibagbaga ni Mariba nang may papankin ni Alicia. Iwarwaras na ang awan ti ammo ni Alicia. Kaputa dikir laing kanaw, ti sursurwan na. Imbaga ni Mariba nang tikasta. Kituan kanaw. Bagbagam to man ta kumaray. Ibagam ken ko na at di na ipadlaw nga awan ti ammo na. Nakababain, tuyang. Luday tala ang ti umay mo ibaga kanya. Ay pumanaw kan, Marituyang. Ay na, Maribanang. Sardinga mo, ti panang dadaol mo kini Alicia. Sa nagaputa daycare laang ti sursuro na. Kat ibaga mo nga awan amuna. Katpudno Marituyang. Nalakalaang mat ti mangisuro iti daycare. Apay. Napadas maun tinangisuro iti daycare. Tapno ang maun. Saan pay? Ang amok ang nalakalaang. Ay na, Maribanang. Saan agaputa daycare ti isursuro na. Kat awanan amuna. Kinapudno na. Narigat ti agisuro iti daycare. Kat no ibisay. Kan 1, 2, 3 lang mati isuro na. Bisay, Marituyang. Uray siya ka. Kabaulak nga aramiday. Mabalin ka di ngagsarita tama ng banang? Anya ko mati pagsaritaan ta. Adda ngamin nang idanon, nga uyawon ti trabaho. For your information, saan agaputa daycare laang ti sursurwa, kat awanin ammo. Saan akas jay day dyan? Apay, nagsaludsudak ayakan ka. Ay, idi pa'y nga agtep-tepulakan ka manang banang. Apay, ilibak mo analakalaang dagiti isursurom kadagiti ubeng. Bisik lang deta ibisik kan 1, 2, 3. Uray saan anak kapagturpos iti kulehiyo. Kabailan na amang isuro iti daycare. At least, adda trabaho. Sika ngay, day tala makikakarubat yar aramidam. Natal na ak atao. Ngam no siyak ti mapunwan. Talaga addi mo magustuhan ti aramida. Apay, sika lang aya. Kunamlan asino kamot nga agsasaw. Para Stop! Ay, kwarog. Aglisi ka. No di mo kayak asikat isipat. Ay, sumurot kan kanya, kanday. Tagawit tan. Madam, pasensya mo ni antik Di na mo tilawlawatan na. Ay, ipatanak man kwarog. Agawit tan anday. Anya tinapasabak. Apa masapul nga itulod mo ni antim dito'y balay? Nakita ngamin nga agap-apad ni Ma'am Alicia. Iso nga inanawak ida ang kail. Sana kayat ni Auntie ti agaway, ngam pinilit kaw. Tamangan kid din wag pinulot da. Ayan ni Antim, aya. Diyo itulok ang makikaruban ni Antay ang kail. Ang mga nuwag sabat damanan kini Ma'am Alicia, narigatain. Ay, may amtabagbagak ni Antay. Saan anasaya tiar aramidin na? Ay, sus, nakababain! Apay akas dati pa nagkitam kanya, intay. Kapay matakas niya timbagbaga, may papan ka ni Alicia. Siyak manan ti adabidot na. Kung atasikatin ang hirugi iti apa. Kita niya kumaaga pa. Amapan mo is istoryaan nga awan ammo ni Alicia. Apay ada pa managnig mo. Madlaw matintay. Ngamen, di kirlaan ti sursurwan na. Saan agaputa di kay lati sursurwan na ket awan ammo na. Kinapudno na. Narigrigat ti agisuro iti diker. Anya ko matinarigat ijay ket letter, numbers, agkanta ken agsala lang mati suro na. Saan akas karina dungop. Ammo metan di gito beng. Nagrigat daga anawaan. Naimbagang sa pamanang tuyang. Kastabat kan ka, Alicia. Sa dino nga iti papanam. Di tala ang kabangibang abarangay, manang. Kasta ka day. Ay katagan-anad ka
Naimbag ka pa ay manang tuyang. Nasaya at tipan nakisaritam kanya. Ay katuan taday ti kasayaatan nga aramidag. Ay gayam, pasensya kan kadagiti na isawsawang ni Maribanang kunka. Talaga akas jay day chay. Nang runa no saan kayo Klaus. Maawatak mo't kiti, ang kitain na kumamot Tasaan aday tamanguy-uyaw teraramidan na. Ala, bayam tabagbaga at ti kumaray. Ipakawat ko na imbagkan ko na tapnosan na kan nga uyawang. Wen man manang toyang. Tani, nasakit magtiriknak itikas di nga isaw-sawang ni manang banang. Ay, sige kat agyaman naklaunay manang tuyang. Kasla ni Alicia, ti kasarsarita mi tay tuya. Wan ba daw? Anya nga timbaga nakin ka. Ay, ado angam saanan amasapul amaamuam no anya. Kasla na saya at mo ti pan nakisarita nakin ka. Wan nga raw. Kanayon pa'y nga umisam kanya. Jakman amaw, no apay akagurukura ni Maribanan. At da siguro ti makagapaw, tuya. Dayta ti saan tayo asiguradaw, padong. Kagsuri ka ni Alicia, Banay. Itian niya kumagapaw. Ay, ikakindi. Di mo urayan nga ireklamo na ka barangay hol ta nakababae. Awan mo ti madi nga imbagbagak Pudno mo ti imbagak. Anala ka lang ti mangisuro iti daycare. Awan tinala ka at trabaho. Tandaan ham dayta. Nayan ti kastoy. At tignay kan. Wano pa ayabak pailan ni Kwaraw. Nakadwain na ka. Kadwain ni Ante, Kwaraw. Wanang kail. Sa dino ti papanan may. Mapan kayo itayan da Alicia. Ay, kabaulak ti mapan ngagmay-may sa inteng. Ay, saan ang mapalin? Apay kumasaan. Ang mga no sa balit ti turungan dagiti sakam. Narigitan. Ay, agbambanog ka lang ang magkuyog kanya, Kwarog. Okay lang kanya kantay. Tinapatag. Masulbaran ti parikot iti nagbatan nyo kini Ma'am Alicia. Nasakit nga minti imbagam ngawan am muna. Gaputad daycare lang ti surusuruan na. Agtugaw ka manang banang. Agyamanak, Ma'am Alicia. Anya nga'y tigagaram. Umayak ko maagkid daw iti pamakawan mo. Gapo ka iti agkakasakit. Kanda kas ana isawsawang ko maipapankan ka. Pasensyaan na kun Wen, maamiris ko. Saan anasaya at dahi nga inararamid ko? Okay lang, manang banang. Awanan dahi kanya. Ngaminton maminsan. Di munton ululitan. Saan agaputa daycare laeng wano kinder ti sursurwa. Kat awanan amok. Narigat matlaang tagisuro iti daycare. Manang banang. Nang runa pa'y no saan apaanawa dagiti ubing. Ay, wen, Ma'am Alicia. Ay, maamiris ko dagita. Kat ulitek pasensyaan naklakuman. Ikarek. Saanan ang maulit tinaramid ko? Ay nanabanang. Talaga akam mali ka. Saan aga po ta daycare teacher ti may sa tao? Kat awanin ang muna. Laglagi pam. Awan tinalaka at trabaho. Ala sige! Didan tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Pasit. Sound effects, June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540
ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, bakit kan talaga, Marituyang? Na, apay asyak laeng ay tibagaam iti kasta maribanang agpapada tayo laeng met ababaketan. Ay, tidak maniramraman dita. Bakit kan akitaan ngamda kami kan ni Marikwanang. Marikwanang, madlaw mo dagiti nagadu nga uban ni Marituyang. Uwan mat nga agpaisaw, Marituyang. Apay, di mo aya makita dagita nagadu nga uban mo. Agparparangdan, oh. Ay, Marikwanang, adda ka di makita nga uban ko. Awan, Mare. Siyak ngay, adda ka di makita nga uban ka. Ay awan mo, Marikwanang. Nangisit latta ti buok ta. Adda mo yaw ang mabalin atang danak amang ikat kadagito'y uban ka, kukumaray. Sino ngay matimayat anaanos amang parot kadagita uban mo nagadaw? Nutang danam iti binteng. Ay, awan ti matang danam, Maray. Agkita ka, nagado ti awan trabaho na dito'y kabiltaan. Oy, awan dagiti ko kumaray, nagado ka na ti uban ka. Kitpot no ba nga daw? Bakit ka ngamitan tuyang? Saan mo na mailamang payday ta? Siyaklaang aya ti ado ti uban na. Uray mo't sika, nagado ti uban mo. Aya, Agsarming ka ngamin ay wala niya. Pangay tala nga nadlaw ka. At gaya may ngagpaiso ti ubang ka. Ay nabadong lakay kamutan. Di mon mailamang ti pudno nga edad mo. Agit ka kamang nga raw, ti ubang ka. Diya makita. Unay mo ti sadot mo tuyang. Mangkita ak nga raw, iti matangdanak nga agikat ka dagito'y uban kaw. Ay kat iraman mo mutin na, dagiti ubang ka. Sino nga taaya ti mabalin ko atang danak? Igat itambay kagawan. Mapay pagtrabaho may. Nagado dita ang mabalin a pagtrabahuan. Sa dino ngay. Kaya't mo ti agtrabaho. Uwi na. Noda mo yung ang mabalin na pagtrabahuan. Ni Marituyang, agbirbirok iti tangdanan na. Nanatuyang. Wan, ingay di balay da. Taikan na ka iti trabaho. Ay, alaman ka rin, tigawat. Ay, ayos. At dantong trabaho. Nanatuyang! Woo! Adda ka! Adda ka? Ay, una na. Nadamag ko nga may nagbirbirok kay kano iti tangdanan niyaw. Ay, kano kayat mo ti matangdanan Ay, una. Apay niya ipatrabaho, nanatuyang. Ay na. Nalakalaang ti ipatrabaho kun ka. Mala, umunod ka. Ti trabaho, agikat ka iti uban may kinitatam abatong. Day talatera mi, day. Day talaang. Manusweldo ngay. Ay, kat nasurok a kwarta. Ayan, mayat na ita. Ita, agpili ka. Asino kada kami kinitatam abadong ti unaam nga ikaten ti uban na. Pada kayo nga uban na. Unahin na kaon. Narigat nga ikaten ti uban ni tatam abadong, taababa ti buok na. Ay di mo diktaran tuyang. Bayam, agpilay. No asino ka na tati unahin na. Siyak ti umuna, abadong. Sige, sika man lang ti una ko na natuyang. Nalakla ka nga ikatem ti uban ko, taatidog day ti buok ko. Kusip, agapot ka iti agong maw. Tasan agulgulgulan ni Nana Matuyang ti buo na. Agatla na nabunglaw. Ha? Agtal na ka man dita si kabadong. Ay, nanglig mo, tinyara sa as ka. Nangag ko nagpigsan tupay. Malausay, rugya mong tiagikat iti uban ko. Ayan na kaya, hindi kiti tanaw. Ay, apay adamagam kanyak ngay. Wala ta, awan batin makita. Ay naku, agtrab-trabaho da Di na magpakpakita kanya ka. Kasapulan nga agrunda da. Ayan ngamin, ayan ni Kwarog. Napan nga ron nagaram. Aram lang aram.
Angam di matla makaasawan. Ada tulat ta. Nagtaraki di ka anak ka. Imposible asaan ang makaasawa. Ayan nyo ka no at anod. Sino timang damdamag kagawat? Ni Kapitan. Damdamagan na kada kami akakagawad. No sa dino ti ayan nyaw. Nagtrabaho ah. Kadagitingay kakadwa matanod. Ni Chip Kwaraw, napanagaram. Nagititad duma, napandama nagtrabaho. Kad asinon ti agrunda. Awanin na. Nilaangin kapitan, ano kayat na? Ay, una yan tamas kay kayat yung ti agtrabaho ngam ti agrunda diti barangay. Oh, nagpasit yung noraryaw. Apay, mano ayat itad da marito yang kan kabadong atangdan mo no agparot ka iti uban da. Una niya. Diyak pa'y nadamag dahi tangag paisaw. Kata ba daw? Sakbayaro diyak tajik kat iti uban mau. Dadamagag. Anya day ta? Manungit iswildo. Day, apay siyak ti pagdamagam ngay. Na, Ninanamatuyang ah. iso timang paswildo kanya. Wine, iso ti ata kwarta na. Nagmayatan mo kas natataba daw. So agig kakan, iti ubang kaw. Darasan, dali. Ita, nagkatay. Sa bagay, bilangat naman nung tinaikat kong auban niyaw. Kanya? Manumay, kaninanatuyang. Bilbilangin? Siyempre, hey! Itulin ko ti mailistak ang mabilang kong auban niyaw. Apay nga insardeng mo tinagparot iti uban ka. Maulawak iti angot ti bukyaw na natuyang. Apay ang maulaw ka. Pudnuti ko na ni tataba daw. Akasla na bunlok anyog ti angot ti buok mau. Agtal na ka man mo. Aramidom ki di ti trabaho. Ay wain, manungay ti swil daw. Ang trabaho ka pa, sakbay apagsaritaan taday ta swildom. May gusto dagiti uban mo. Paano da ngay aswilduan? Nagadukat adamdamagan mo na agparot ka kiday, tapno maibusan dagiti uban ko. Marituyag, awan mat apulos uban mo. Imubingak ka day maray. Ay, word, Mare. Puro nangisit day tabuok mo. Awan apulos puraw na. Piminta sa kadimulaan. Ay, katuan imubeng kan pimintas ka. Nasaya at mga runukas na maray. Saan dakon nga uyawang. Ay, siyak itantag problema. Nagtubon dagito'y uban ko. Ay, katmang tangdan kamot itimang paraw. Saanan, niinting tulatan, tauray